Pallisa neda ediaunit akwat nu amak nes apotu ibwokose ikopo ŋol akaulo na aitelekar Tororo igolon 4 kanu 2. Amunyelet na Ateker Cup nesi aponi itegeara eraasi 26 olapa lo 12 okaru lo tubor nesi bian kana Emukaga abu oŋetakin kotoma adoketait na ipenei. Solomon Mudaŋa etuturan loko Pallisa ŋes abu komaik aitelekar kec eikopo ŋol kwape na elomunit kanu aimorikikina na da obu ojaikin kidiŋ aboliak keda egaŋitok ekilabu. Amunyelet na Ateker Cup okaru kalo nes ewadikauna ikilabun 12 lu alomunuto kodistrikt alo Amuria, Pallisa, Kaberamaido, Kapelebyong, Katakwi, Kalaki, Bukedea, Tororo, Ŋora keda Soroti. Isaac Olupot etegeran amunyelet ŋin nes abu isialamik idistriktan kanu ajaikin amunyelet ŋin. Kinruana na sodit ageun asubunere akwap ka ebakar ice abaka sodit ebe lolo ejaik emopira Teso ibumakin do ne ibumakinos. Eyalama noi acamun Ateker Cup, eyalama noi aijaun Ateker Cup, eyalama noi aigaŋ itimun kus, ido eyalama airikakin emopira keda ainapaina. Kono ŋatema nejaas ituŋa lu ejaas kiŋa lu epuŋitanos ba Ateker Cup cabodo era cabodo abon anapana abon mam bodo bejaun ace bolia. Akono ŋa isinyikoikines be nijaas esikere itimun loporo nyoutu nepegiare emopira loporo inomarai mam iboikinos kwap. Ebera Ateker Cup aboŋun olapa lo 6 ŋun okaru lo paka olapa lo 12 agiasa itemonikin itimun direct. Tetere esipedori aimedaun ko emedaun tice bian Pallisa ibwokoti kesi ikapun adakasi akes ejokisio adakasi ekes emoŋ. Yes da ipedori kone team da isomaun ŋun so mam iboikin mam erai nen bon. Elome kone team ejai aboliak lu ejoka, ejai scouts ekapakin aŋanar, ejai itimun adaun sekasekar ice o players kes alo sekiŋa so erai narereŋ mam iboikin. Duca subala iŋito edaun aiŋito na mam iboikin osiom nare apak adio ŋaren ebuni bace iŋito so apaikis bumakina eteuto ŋaren nare ejai Ateker Cup ne anu aisa ateker. Etelekarak eikopo lo Ateker Cup okaru kalo kesi aponi ikopakinai imilionin 5, imidalin keda emoŋ kosodi etim lo iyarit aitelekar imilionin 3 keda imidalin. Aboliasio ŋun nu lem egaŋit Vision Group kes da erai alosikinet kanu airereuna atalantan kana ejaasi atumunak. Gabriel Esiku kanuka TV East koibuga Soroti.